Yho! Uxwaye le mali apha. Igama lakhe nguTat10 Meter. Uhamba nomhlobo wakhe osenyongweni, ubhuti Sivenathi. Ngamadoda alapha eNgcizele, kuCentane kweliphondo leMpuma Kapa. Xa uthetha ngomfana onemali nongaqoboliyo, uthetha ngalo mfana. Ebesemtshatweni apha eNgcizele ngaphesheya, uTat10 Meter eyibala imali eyifaka esityeni. Ebengawunyathela umhlaba, uthe ufuna kondlalwe iibhlukhwe ezimbini, akafuni nokunyathela phantsi. Wayibala imali uTat10 Meter, balibala tu abantu. Lo mfana kuthiwa unenkampani enkulu yomgodi, asizoyichaza ukuba iphi. Sambuza uzelwe nyaka wophi unyaka. Ngumfana ka-1998 lo. Abafana abazalwa ngo-1998 kuzawufuneka bezikhangele nantsi entanga isenza into ezibukwayo eNgcizele kuCentane abantu bejongile. Emveni koko uTat10 Meter uvesike wahesha wayishiya wonke loo mtshato. Into esothusileyo uTat10 Meter uveske nje abuchithe nje utywala. Ndisayifuni mna ndivabuchithe phantsi obo butywala, nozisela le nto mna. Uveske atsho xa ngenayo unetshamba kakhulu lo mfana, simbleyimi kodwa ngoba imali ithi mama ithi tata. Uthe xa zawungena apha eyokunikela ngamabhaso apha kule ntombazana itshatayo, wathi ndicela wonke umntu asuke endleleni yam. Ndicela kungabikho kwamntu ozandiphazamisa endleleni yam. Ndicela Sivenathi ususe kwanto phambi kwam, andifuni kwamntu ondichika. Kutsho lo mfana u10 Meter, kanti uzawukwenza into ezibukwayo ngolu hlobo. Oko simatshekile kulo mtshato ngathi siphuzwe yikate. Sisithi ngumfana waphi nalapha kule nto leNgcizele. Abantu baseNgcizele bathi hayi ba umazi u10 Meter. Kudala lo mfana basisina ngo-2012 lo mfana esafunda. Ayonto yangoku into ebasisina lo mfana. Simbuza lo mfana, yekusebra what's your source of income man? Hey, sifuna uyi-understand. Wathi lo mfana singendawo. Abantu baseNgcizele kuCentane kuthiwa iseyinto enkulu into eyenzekileyo ngomgqibelo emtshatweni. Abawuvali tu umlomo ngulo mfana. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguno-accountability Matyaleni. NdiseNgcizele kuCentane kweliphondo leMpuma Kapa. Ndizokuncoma lo mfana u10 Meter. Ayomali.